Burası Bis Nehri. Rene akan Bis Nehri. Bis çıldırmış durumda. Kaç gün, 2-3 gündür yağan aşırı yağmurlardan dolayı Bis kaçmak üzere. Şu an burası Basel-Land kantonu, Bischefeld şehri. Karşı taraf, bu Bis'in karşı tarafı da Basel. Kantonu. Bis verilmiş durumda. Burası Bischefeld Parkı. Bu da çılgın akan Bis Nehri. Ve biz buradan da Rene dökülüyor, Ren Nehri'ne. Bu döküldüğü yer biraz gölü andırıyor. Karşı taraf Almanya ve Basel. Burası da Bis üzerindeki yürüyüş köprüsü. Bis ve Ren acele edercesine coşmuş durumdalar. Bu da ben Bis'te oturan, Basel'de oturan bir sabaha kadar takside çalışmış vatandaş.